Wow, so beautiful. Yalaka. Ah, ole. Yara khabare. Alta mi yoda goli do. Damra language rawate o damre. Data se mana. Pa pukhtu ki wae chi jawab yal dar kama. Matlab me dade. Chalta yo spe rawano. A damra jabai rawate o damra. No kha kana dis wae kana yara. وسته مونږ ته صاحب هره خبرې کې ستا انګلیش دی نو اوس مونږ به انګلیش څه پوهېږو زمړه ځا مونږ هم د کار وستو ځا د خدای بنده زمړه تاسو به انګلیش څه پوهېږئ تا ته ګوره او کار ترې ګوره زمړه Hey bro, come here. Hello, nice to meet you. No English. Pukhto. Can you show me some beautiful places? Sishe, da sara pe na poyegam. Wait. Go. Hey bro, can you show me some beautiful places? یار دا سړی خو انګلیش وای یار هلته مې یو ډاګ ولیدو دا امره لینګویج راوته او دا امره رورا 1 منټ ښه 1 منټ ون صحیح ده اوکي ارشد علی یو نو یو لو می آی نو یو کیر یو نو یو لو می یو نو یو لو می آی نو یو کیر ولی الکا خیر خو دې کنه انګریز راغلې مړه څه شي انګریز واه راځه چې زو راځه آی ډونټ کیر راځه ته آی ډونټ کیر الکه راځه مړه راځه Twinkle, little star. Twinkle, little star. Twinkle, little star. Good. You are nice. Hey, English wala mirostu, English wala zonda keli number rohana kai. Kina. Shit. Kina. Can you speak English? Yes. Where are you from? Yes. Can you show me some beautiful places? No. Are you from Pakistan? Yes. Good. Beautiful. Winner. This is enough. هغه ما ته وی چې تاله دونه ښه انګلیش درځي نو ته دلته سکې جوسه کوم خو نظم کنه تاسو پرې خودی شم یاره کنه زه به پوخه چېرته امریکې ته تلی هم نو Thank you.